Kita dari sana aja bikinnya ya. Di seberang. Hah? Itu Awal. awas mobil lu. Nanti takutnya saya dikejar gua dengan ya. Jadi ini adalah salah satu air terjun yang datang dan kemudian ada di sini ketika ada hujan. Jadi kalau ada hujan Karena ini keringnya. Ini soalnya makan tinggi. Bro, alam nampak lagi sini bukan yang dia tak bikin tan main bawa saja. Betul, jangan kok. Berarti airnya turun ini bawah ada nanti sini. Ada seluruh ada di sini juga gini.